Sofrada Ekmek projesi bir geleneğin devamı. Selamünaleyküm. Osmanlı'dan ta günümüze kadar gelmiş olan askıda ekmek geleneğinin devamı. Fırıncılar için mobil uygulama geliştirdik. İhtiyaç sahibi ailelerimiz için de QR kart tanımlattırdık. Yani böyle bir kart veriyorlar bize. O kaç ekmek istiyorsa burada zaten uygulamasıyla da basıyoruz. Abi mesela 2 tane istedi. Okutuyorum bankotu abi böyle. Okuttuğu gibi burada zaten diyor ekmek verebilirsin. Birçok sivil toplum kuruluşları bir araya gelerek şenlendirme platformunu oluşturdular. Ve Kızılay çatısı altında bu sofrada ekmek projesini devam ettiriyoruz. İhtiyaç sahibi aileler de ekmeklerini alıp evlerine götürüyorlar. Biz de bu vesileyle onların evine misafir oluyoruz. Biliyoruz ki bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz.